Okāsa, okāsa, kāyikaṃ, vacikaṃ, manokammaṃ, sabbadosa khattiyo apituku yavasiti ajuṅā paṭhamā dutiyā tatiyā တစ်ကြိမ် နှစ်ကြိမ် သုံးကြိမ်မြောက်အောင် ဘုရားရတနာ တရားရတနာ သံဃာရတနာ ရတနာမြတ်သုံးပါးတို့ကို အရိုအသေ အလေးအမြတ် လက်ဆောင်မိုး၍ ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မတ်လျှော့ ကန်တော့ပါ၏ရှင်ဘုရား။ ကန်တော့ရသော အကျိုးအားကြောင့် အပါယ်လေးပါး ကပ်သုံးပါး ရန်ဖြစ်ရှစ်ပါး ရန်သူမျိုးငါးပါး ဝိပတ္တိတရားလေးပါး ပြဿနာတရားငါးပါးတို့မှ ခပ်ခပ်သိမ်း ကင်းလွတ်ငြိမ်းသည်ဖြစ်၍ မတရား ဘုံတရား နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာ တရားတော်မြတ်ကို ရပါပါလို၏ရှင်ဘုရား။ Ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ samādiyāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ samādiyāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ samādiyāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Āma bhante ပါရှင်ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Āma bhante ပါရှင်ဘုရား။ Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Āma bhante ပါရှင်ဘုရား။